Koj mus nyob tim ub tau pes tsawg xyoo koj ho rov qab los na? 10 xyoo xwb los? Ces koj twb tau xam xaj lawm yom? Yog koj xav cas nws, koj xav tias koj rov qab los nrog nws nyob teb chaws no no los? Kuv tus saib kuv nas, kuv nas mob mob. Ces koj niam koj txiv lawv nyob tim no thiab os? Kuv nas mob mob, kuv nas yuav tuag, kuv ntxub kuv nas. Kuv lug saib kuv nas, kuv lug qeeb zaug nas tuag lawm. Kuv lug, kuv tsis pum kuv nas, kuv tias kuv kho sab ces yuav nyob lub sab uas yus hloov yus tus ces mus yuav nws thaub ntawd ces nws xav tas ntshe lub neej yuav kawg. Yuav tau nws ces nws tsis tsim kuv ces mob mob kuv lub sab los ces kuv cia li ua zoo no. Ces ub koj muaj neej tsa nyob tid thiab los? Tsis muaj neej tsa, viv ncaus, niam laus niam hluas nyob teb chaws no tag nrho. Nyob teb chaws no tag nrho tab sis koj mus tid koj ib leeg xwb? Mus tau kuv ib leeg, kuv tus txiv, tus me nyuam. Koj tus txiv xub yuav ntawd yog Hmoob dab tsi os? Hmoob Hawj los? Es nws xiam lawm? Twb tuag tau ob xyoos. Nws twb tuag tau ob xyoos koj mam los yom? Ua coj kuv tus me nyuam txiv mus dleb dleb. Ces koj yeej muaj ob tug me nyuam? Peb tug. Peb tug los, tab sis lawv nyob tid tag nrho. Tus hlob tuag lawm. Tus hlob tuag lawm tshuav ob tug yau yom? Tus hlob tuag tau ob xyoos ntau yuav los mus peb xyoos no. Ces koj los nyob tim no ces koj los nrog koj tus txiv nyob yom? Ces ua tam sim no ces nws tsis yuav koj lawm ces koj tsis muaj chaw nyob li lawm. Tsis yuav kuv. Ces neej tsa kwv tij los lawv tsis pub koj nyob los lawv pub thiab na? Tsis pub kuv nrog lawv nyob. Txhob tu siab. Kuv txiav txim siab tias kuv los, kuv tau hnub seb qhov rooj ntuj qheb seb puas muaj dlaab yees kuv yuav. Koj rov qab los nram Yees no ces koj tos yog tias lawv qhib kev ces koj yuav mus tim ub no puas yog? Tab sis kuv tus tub hais kuv tias kuv niam, tam sim no lawv liaj tus los thab npaj no phem phem, tsis txais neeg no. Es koj txhob tseem maj tuaj, koj nyob twj ywm, yog tias koj tseem muaj txaj muaj chaw pw, qhov chaw nyob no ces koj nyob twj ywm ib hnub tom ntej no, ib xyoo ob xyoos pob liag nom tshab, seb tus huab tais tshab puas txais neeg, lawv txais no ces kuv mam li phaj koj pob, koj xav tuaj los koj mam li tuaj. Tiam sis phav txoj poj koj li tseem nyob yom, xu sau tseem nyob yom? Tseem nyob tab sis mas kuv los es kuv niam zoo zoo siab ces kuv txom cai li tsis mus tau ntawv. Koj cia li tsis mus tau ntawv lawm xwb puas yog? Tsis mus tau ntawv, li nyob li. Yog li ntawd koj xav hais tias puas khiav cov ntaub ntawv ntawd puas yuav tau rov qab no? Koj tsis noog koj tus tub? Tub los tub tsis tau pom koj hais tias tub tsis paub ne, koj hais npaum cas los kuv tsis paub, hais npaum cas koj yeej tas tsis paub. Ces mam li saib seb lawv cov paub paub txog nej txoj cai tid lawv ho pab koj li cas yom. Koj thov thov lawv na, koj hais koj thov lawv na kom lawv pab koj na. Kuv hais tsuas cov tuab neeg nyob txawv teb chaws ntawm ko, seb kuv lug ntev ntev tau tsib lub xyoo lawm es kuv tsis mus tau ntawv li es saib kuv puas muaj txuj mus rov qab nrog nej nyob txuj tej ko. Yog has tas tseem muaj hab no los saib mej yog tus tub twg ua hauj lwm nyob tom chaw hav plaub tod, saib mej leej twg xav has tas puas yuav lug tau. Yog tseem rov qab lug tau hab no los thov mej sawv dlawg pab kuv, kom kuv rov qab lug nrug mej nyob tshav ntuj ko, nyob rau teb no. Nam hab txiv puab tuag taag lawm, kuv txom nyem heev li os. Kuv tsis muaj chaw nyob, ua rua kuv tseem xiam qha tes kuv tes tsim nyog tuag lawm. Lawv, kuv hais rua nej paub, Tub Xus, kuv hais rua koj, me kwv, ob hnub thaum ub koj hais kuv hais tias, kuv hais kuv tus niam hluas txhob mus ua nam, koj xa 2000 rua nws no es nws nrug kuv nyob es koj ua ntawd ntawd los tau wb ob leeg no. Tab sis mas nws tsis mloog kuv has, kuv has tsis tau nws, ces koj tu tu siab koj cia li tsis hu xov tooj lawm. Es tsam nuav koj tus niam tij Ntxhoo Yaj ces tau txais kev puam tsuaj nws tus kheej kawg. Kav tsij tham, kav tsij thov lawv na. Es nws ndlo es nws txhauj nws sab ceg tsis zoo. Nws mob hnub nuav vas thib 30 lub hli tsa, lub 9 hli ntuj, lub 9 hli vas thib 30 koj nam tij tau pw hoo mus 105 os. Me kwv Xus, has rua koj cov me tij laug tag nrho txhua leej txhua tus thiab koj niam, tag nrho nej sawv daws niam tij niam ntxawm, paub hais tias nej tus niam tij Ntxhoo Yaj tsis pom kev los yuav txiv hab los xyuas niam tais lawv rau rau teb no, lub teb chaws Nplog no tsis muaj txoj moo. Nws tseem mus paub rua hnub es nws niam nws txiv kwv nws los ua neeg nyob rua dlaim av Nplog no thiab. Nws ua txhauj nws sab ceg, muaj mob xyov puas yuav zoo los tsis zoo. Es thov nej sawv daws hnov kuv cov lus no, thov hlub kuv thiab no, me kwv Xus. Ua tsaug, nws hais tias kom nej cov nyob sab tim ub pab nws thiab, vim rau qhov tias nws los ntev dhau nws tsis mus toj ntaub ntawv na. Yog li tias nej muaj txoj hau kev toj tau nws daim passport coj tau nws rov qab no los nws yeej yuav rov qab kom nej pab nws thiab. Nej ho nrhiav txoj hau kev pab nws, nws tu siab kawg nkaus li lawm, nws nyob tim no los tsis muaj neeg saib neeg xyuas nws li na. Ces thov zam txim tag nrho cov niam cov txiv nyob sab tim ub, nej txawm cem nws tag los nej ho pab nws thiab na. Nws txom nyem heev li os, hnub no kuv tuaj saib nws thiab coj nws tuaj mom no mas nws txom nyem kawg nkaus na. Tham lus ces kua muag yeej si lawm xwb ntag, tsis pom qab ua cas. Peb ua neeg nyob ces leej twg los yeej muaj qhov txhaum muaj qhov tsis zoo ib yam, tab sis thov zam txim tag nrho, txhaum lawm los nej ho zam txim thiab yom.